Secretary li kapi kasang kathum tuizā Tingangmavana mathālāk eina pāshokmihaira. Seishuikahai mipā hi ava wuklungli pamda leilaga, seikashana pharai chida. Hi sāda kala awui mirin okathui hili chak kasāda zingkum hangmati rāpamda mirinwui kachot kachāng katung kakā tarākha leisai. Lukna kapili hili rāpamda khalei seikashuiya mipā chi awui khararchan makapihaimana. Atam chitharan church haokaphok atamli sākhangathabingli Varivarana shichinlaga, athumwui signs and wonder matakhak ot kasā katonga kapisa chiya, okathui hili kapikhavai la maleisāmara kaji hāngda. Maram matakhak kachungkha lei, kha thālala particular sālāk eina Acts chapter 3 hili, khiwui vang eina Lukna interest leilāk eina hi rākapihaokhala kaji chi yangkhavai kasāna. Mi kachungkhali kazāt raimida leira kha, khiwui vang eina Luke kakapipā china Acts chapter 4 li, seikashuiya chapter 3 li seikashuiya mipā hi ashi shimwui khipākhala kaji matheimana, ashi avāva makapihaisāmana, khiphuwui eina, khi ngaleiwui eina, Jerusalemli khorumkhavai shimwui eina kayākha tā kaji makapihailāksāmana. Kha mashoilākla, ali ngathor ngachin, mina rāphunglaga, rāhailaga ngachin tavāngra jiakha rāphungkhui kahai leida leira. Khiwui vang kajiakha ili apam chili kahai milo. Maningakha i khi, iwui mirin kathāda ringra da pokazai ava beggar rākhana. Arui ngathor, Varivarawui shim hili rāzangda khalei beggar kayākha zangkhala? Pokazai mi kayākha zangda leikhala? Iwui mirinli zingkum hangtharuk kahaira, ringrākahai mirinli, okathuili hakmeikap kaji, ngachānmeikap kaji, beggar pokazai mipā chi ina sāda leira. Ngathor kachida iya Varivara ili khalum masānmilu. Laimurli pamda khalei mipā chi, beggar pā chi, ithum kazatzatli awui class nao, khongpheinao shimlaga hithāda pāngrānda khalei chi, marākhali thei, marākhali matheimana. Iwui mirinli, Varivarali ina poda khalei beggar akha sāda, awui mavaili, awui Varivarawui shimli kala iwui shimli, iwui kazatzat pamli, Varivarana ili khalum masānmilu. Varivarana ili khamachonmilu, iwui naongarāli khalum masānmilu da poching kaji zingkum hangtharuk beggar akha sāda Varivarawui mangāli porākahai, penmaraola, aruila mapenchi. Iwui mirin songzat zatzatlaga, akup eina tangda Varivarali polaga, iwui mirin kupsangki kaji. Zingkum hangmati mang Jerusalemwui ngavei chili pamlaga pokazai mipā chi, mibingna yangkhei kahai kachungkha lei. Ava chili mapoakha, mapamakha, mamizāmana kaji phaninghaoda, a chili pamching kajina. Jerusalemli ana pamda khalei ngavei chi kakala khamong phei chili, khiwui vang eina rāpamhaokhala jilaga, Jehudibingwui custom lei. Mili khami kaji hi, hi Varivarali khamina kaji sāklāk eina khuisāhao. Chihaoda a khamong phei changli khanganingna. Tangkhul Baptist Church wui khamong hili kachikathā mi akhana rāpamda leiakha awui expectation khikhala jilaga, Varivarali shitkasangabing rārāda lei. Varivarali shitkasangabing mi shokki kaji mibing chi rārāda lei da ngarai pamra da. Mashoilākla. Mipā chila chithāda ngarai kapamna. Pung 9 da kapihaida lei da. Pung 9 katā atamli kaji kathāda pung 9 hāngakhala jilaga, first century athumwui matailāk eina Jihudiwui pung kasāli kazing horhaira jiakha pung 6li haophoka. Thākha pung 9 jiakha mashoilākla pung 3. Ngazin pung 3 katā atamli a chili pamngasai. Ngazin pung 3 hi Jehudinaobingwui sacrificial kasā atam. Yaola mela, athumna khuirālaga, khudula khuirālaga, moreiwui vang phukaphayā atam pung chichāng chili Peter eina Johnla chili khavā kasāna. Anina chi vātheilaga, pokapam mipā chi mik talingda khayang chi, anina thei. Ili khalum masānmilu, ili khamilu kaji hi kapo kasāna. Ithumwui mirinli darkar sāmeikap kaji hi mi kachungkhana phaninglaga, kashak kazā hi darkar sāmeikap kaji thāda kaphaning mi kachungkha lei. Chili kānvāda thukmeida machukakha, kashak kazā hili langmeikharda, akha leiya kaji hi ithumwui mirin chi mamalaipamna. Chiwui vang eina kashak kazāli, kashan kachonli, ngayin khavai shimli, khamataiya eina kakhuiwui vang eina morei kasāli makhamathi, mi kathili makhamathi, ithumwui mirinli ringda khalei hi thuklāk eina makhamachuk atam mavāya. Ina darkar sāmeikap kaji khikhala kaji, mikumowui perspective eina machukakha ithumwui darkar sāmeikap kaji, iya shim maleila kathāda pamra darkar sālāk chi. Iya kashan kachon mangavai khamong eina kathāda zatra. Iwui naongarāli lairik tamkhavai pheisā maleiakha ina kathāda sāra kaji khamachuk darkar sāmeikap kaji atam te. Kha Peterna chili, Johnna ani mipā chili thukmeikharda machukngasak khangai akha china khikhala jilaga, chili kānvāakha phākhamei akha leiya. Chili machukakha chili mathākhamei akha leida lei kaji hi Johnna thei, kala Peterna thei. Ithumwui mirinli, mirinwui kashak kazāwui vang, kala thang kachidawui darkarwui vang, yongsang yongtālaga zatda khalei okathui hi, hili thukkhameiya mirinwui kakhalat akha leiya kaji ithum malaikahai kachungkha mavāya. Varivarana chi mamalaingasakngai. Chiwui vang eina beggar pā chili, shongmapheili pokapama mipā chi, beggar pā chi ithumla aruila beggar sāyangsa kaji te. Kapoya mi chi ngasākhavai sāsa. Nana hāngmeikapta aja rāshungda Varivarana seihā sāda khalei, khimang seihā sāda leikhala? Nana Varivarali khamathida kaoda khalei hi, nana poda khalei hi khi polākkhala kaji. Iya Varivara, nana kharum sāmei. Ili Varivara nana khamachon milu kajiwui kapo mang te. Varivara ina nawui vang khi sāmirakhala kaji. Ithum seihā makasā atam mavāya. Varivara iwui shimkhurli nawui vang khi sāmikhavai leikhala? Varivara ina iwui mirinli nali khi sāmikhavai leikhala kaji mi kayākhana seihā sāda leikhala? Beggar bingwui seihā kasā chi mazangmana. Beggar bingwui kapoli ina kathāda mili ngachonrakhala kaji mazangmana. Beggar bingwui ningli, i mibingli kathāda mi zārakhala kaji matheimana. Khiwuivang khala jilaga awui kapo mi sāhaowa. Vareshi mirinli ithumna poda khalei beggar bingna Varivarali, nana Varivarana mili khi sāngasakngaikhala kaji khamachuk mi mazangkhala kajina khamataiya kasāna chi. Varivara iwui shimkhurna nali khi ngachonra? Ina tolop zāda khalei yan Varivara, ina nali kathāda otram ngathāra? Iwui laa sāthei eina Varivara, nali kathāda laa sāra? Iwui otram ngathāthei eina kathāda Varivara nali otram ngathāra? Iwui shimkhur thei eina, iwui church hi kathāda ina shimkhurra? Iwui sāmathā kathei eina church wui window glass hi ina kathāda sāmathākhavai Varivarana ili kathāda tammi ko. Seihā masāya. Mathor thui, iwui naongarābingli makhanangngasaklu. Iwui nao school kāra, garili masāthuimialu. I gaharali okpei ngasakmilu, i preivali okpei ngasakmilu. Iwui naongarāli otpam khamathā milu. Seihā kasā kathāra, what can I do? Varivara nawui vang eina i khi sāmingasakrakhala, ili khatamchitheimilu kaji seihā kasā. Ithumwui mirinli leikhala maleikhala? Pamda khalei mipā, kopamda khalei mipā, awui ningli kaphaning chimang chi khikhala jilaga, kapo himang. Awui pānglam shokta ili khami zālu kachimang chi. John eina Peter la pam chili khavā atam tharan, ali kathei eina, mik talingna kayang china ili yangkala. Nathumna shongfali zatda leilaga, beggar bingli kapobingli pheisā khami atam tharan, ili mathāda yanglu da mahāngkhala, mahāngmada, khao eina khuishok sāmida zatkahai. Nawui khalei chi sāmida zatkahai. Khao eina khamapui lupā 5la 10la chi sāmida zathaoda. Hili leimuri pamda khaleiya, phei kateikapā mipā chi, ina kakang kachi kathei, awui azak hi aja rāshungda i mangchungra chi, khiwuivang kachi i mathāda mayangmana. Na yangda leila? Na theilākla, i aja rāshungda mathei chi. Chachinglala marakhali ali neglect sākahai. Awui mangāli kānki kachili mi khanpeo thāda kānkahai atam ngavāhaida awui azak hi mathāda mamachungmana. Jerusalemli, chiwui leipao pamda khalei mipā chi, chili phupyāra da kakābing chi, awui azak mathāda matheikahai chi. Khiwuivang khala jilaga, sacrifice sāki kachi, mene khunune da, yaone da wangzangda khaleiyabing chi, apam chili pamda khalei mipā chili azak mathāda matheikahai. Khiwuivang khala jilaga, awui darkar makasā thāda. Ithumwui mirinli chikathā rāshokta. Ithumwui focus kasā, ithumwui ning phaning, ithumwui chukkhamachu, marakhali ithumna chithāda zatthuikahai kachungkha leipamma. Mipā chi pamda leilaga, Johnna Peterna thei, Peterna, ini khikha mazangmana. Yo, khiwui vang eina chida ngahānda leida. Nanina khikha maleilakhava ili yanglu kaji. Awui expectation va, kapobing, khamiyabing saikora china anili mikli yanglu, ili yangkālu da mahāngthu. Lupā siki khami phangā, khami tharā khamibingli lāksak yarsang zatkahai Peterna ili yanglu. Kachi eina, ili yanglu jihaida, kachungmeida samphanglapai da khani jida. Kachungmeida samphanglapai. Kha Peterna hāngda, iniva khikha malei, nali mikhavai khikha malei. Discourage sānā malei. Kha inina mikhavai akhamang lei. Chiya khikhala jilaga Proho Khristawui mingli, na raihaoranu da pāngli singkhuilaga nganingngasak chieina, mipā chili, mipā chi, zingkum hangmati shaishida pamda khalei pā chi raihaowa. Mipā china hang sāda phaningkhui, chiya khikhala jilaga, mikumowui mirinli kasang kazāli langmeikharda, ina mamachuk kasā, iwui kazāt kharai hina important na mo kaji chi phaningkhuinao jida. Awui mirinli chi maphaningsāmana, kapo hina khamataiya da phaningsāna. Iwui mirinli thukmeikharda Varivarana ili raikhavai apong leida leila mo. Jishu Khristawui ministry li kala Proho Varivarawui mangāli zingkum hangmati chi ngarai kapam tao Varivarana ali kazāt raimikhavai. Hangmati popamda khalei, zingkum hangmati pokapam chi Varivara silence sālaga pamkahai thāda maraikhami chi khikhala jilaga, Varivarawui timing eina ithumwui timing ngatei. Varivarawui timetable eina ithumwui ngateiya. Iwui phaning kasā ramyong iwui kakahao atam chi chāngli marāshokmara, kha thālala ina thei. Varivarana ringphāda kapo atam tharan, Varivarawui atam chi rārāsāra kaji hi ithum saikora mamalaikahaina. Varivarana poda khalei hapta akha, kachāng akha lei, zingkum akha lei shokmilāk haolu da kapo, Varivarana nganāngairala manganāngairala. Varivarana nawui atam eina mikumo ithumwui atam ngateiya. Kajipa hi ithumwui ningli saklāk eina kaphaning chi darkar sāya. Chithāda sāda awui mirinli ana ngatheilaga, zatkahai machili khi sāra khala jilaga, namili ina shurchangga jihaoda chi, Jerusalem alungli seihā kasā kazang chili ina zangra da ana thānchang jida. 40 years. Church chili khokharumli mazangmana. Kayāngli zanglaga laa khon nganālaga pamda khalei da. Pulpit li matuida khalei chi, phupnāda khalei chi, sāri katā chi nganām kashok chi nganām pamlaga, Varivarawui shim chili zanglaga seihā kasā khokharum masamphangla leida khalei mipā chi. Peterna raikhami purpose pa khikhala jilaga, nala church li Varivarawui shimli kāda Varivarawui phupyā chi anganām chi nganāhaolu, kala nala laa kasāli zanglu, seihā kasāli zanglu. Thākha kashak kazāli important sāmi chi kachi. Nana thāda chida pokapam pa chi, nawui wukwuivangna, chi zāluira, akhama poluira, kha nana raikahai kaji hiva, nawui mirinwui vangna da raikhami kasāna. Ithum saikora ringkathā, Varivarawui shimli pai kayā zangda leira. Varivarawui shimli rāda khalei hi, ithum saikora mirinwui kathuka kakhalat leiya kaji ithum saikora mamalaipaimana. Mirinli ithumna machukda khalei hi, kashak kazāwui vang eina mang eina maringpaimana. Proho Khristana okathuili kharā atam tharan, ali chipida kashui chiwui vang da. Thaida khalei atam chili ngalungli khamui onsaklo. Varivara Proho Khrista, Varivarawui nao chi, khi ngahānkāda chili, mikumona khamui mang eina maringmana, Varivarawui tui eina ringa. Kaji da chi. Aja ithumwui mirinli uktho khavai sāzatda khalei. Iwui mirinli thuklāk eina machuklaga, na khatanala machuklaga, important sāmeikap kaji chi khikhala kaji ithum kathei darkar sāi. Hi matheiakha Vareshi kasā hi ithum maringphāmana. Ara, akha shongya ngavai sāsa. Shongfa pheili pamkapam mipāva chi, kala mipāva chi, kala mipā chi, khipālong kajilaga, ramyon ila chithāda posai. Ramyon iwui mirinlila chithāda ringsai. Varivarana ili kazāt raimikahaiva chili, Varivarana ili awui nao sāngasakahaiva chili, mirin hi aman sākhavai kaho chi theihaowa. Mirin ringda khalei kathuka kakhalat chi theingasakhaowa. Khiwuivang kajilaga, seishuilaga kapama mirin chi nala ngasāsai. Ithum saikora ngasāsai. Kha Varivarana teomeikha, kazāt raimikahai thāda, raikahai ithum khi sāra khala jilaga, Zingkum 8 saishi kahai mipā. Athumli ngasoda Varivarāwui mangāli masotmi chi. Mi kachungkhana matakhak kahai. Kathāda. Zingkum hi kapam kapam, po kapam mipā chi kathāda raihaokhala kaji. Varivarā matakhamatei makathei mi kachungkhana. Varivarāwui sākashap makathei mi kachungkhana. Chi ithum aruirui zangda leida. Varivarāwui matakhak kahai ot sāsāda kaji. Vareshi kachungkhana malai kahaina. Varivarāwui mangāli ithumna kapo atam tharan, Varivarāna ngahānkāmi khavai apong leiya kaji ithum saikora malai kahai atam khavai. Chiwui vang eina mirin hi mangacheilakla, rāokthuilaga mirin kupsang kahai khavai. Ithum saikorali chi, Varivarāna ithumli masāngasakngaimana. Francis Thompson hoda nathum kaikhana theitheiya. 1885 li Manchester kaho apam chi England wui teokha tāmeida pamlaga a London li shoklaga, awui mirinli a hi medical tamsā chida. Thāda mathang i doctor sāra katam masāwui eina, ana machukluishit machukluishit awui talent maningsā chi. Chiwui vang eina awui poem tarākha kapi, lairik kapida. Thangkha awui publish sākhavai awui lairik chi London li shoklaga, lairik chi tarākha kapilaga publisher akhali vāsamphang, khararchan sā akhali vāsamphang chieina reject sāmiser hao chi. Malung ringlā hao, khananglā hao. Awui mirinli khi sārakhala da machuklaga, shongfa pheili, pheisāla maleithuda, shongfawui yangli pizatlaga, ala po kapam mi akha masāthui hao. Chimang maningla opium drug la addict sālaga awui mirinli thinanai pamkasā atam tharan, Wilfrid hoda Alice Miller and Manuel kaho mi khani, aniwui magazine akhali kaphong akha. Anina thangkha yaovā chieina, otlo chieina, otrom khavai paper chili Francis Thompson na kapikahaiya awui poem chi kapā samphang. Pālaga ringphāna, hi khipāna kapikhala mipā hi da phāsang phātālaga kazat atam tharan, shongfa pheili pi kapam chi anina vāthei. Na Francis Thompson chi nala da kahāng tharan, ma ina da kahāng. Na hithāda mapampaimara. Na rālu da rālaga Franciscan wui Christian community hall akha chili ali vāchipam chi. Ali kashai chi phāhaowa, kha awui phasā mahāngmara. Chithāda pammamanlaga Varivarāla khuisang haoda, a hi 1893 li awui first publish lairik chi, ali kapikahai poem bing chi publish sāna. Mi kachungkhana ningchāng hao. Mi kachungkhana pāngai hao. Awui mirinli phaning kasā ot chi kaphaning chi ungshung kathālala awui mirin mokpaithuda. Zingkum 49 mang okthuilaga 1907 li a thihaowa. A mathiranglaga ana poem akha kapi chi khikhala jilaga, kazingramna ali honkasāwui lairik poem akha kapishokta. Chili ana khi hāngkhala jilaga, kateowa rabbit li sāyur sākashiya sāyurna kharomlaga, kathāda tukshaisikhala da kharomsang kharom katā thāda, iwui mirinli Varivarāna ili kharomsang kharomtai. Rabbit thāda i ngathum zatlei. Kala i yamsang yamtālaga, ina machuklaga, Varivarāna ili kharomsang kharom katā chi, ili sāthat khavai kala i thikhavai maningla, awui mirin kharinga mirin chi mikhavai ngasāsāya da ana poem akha kapida. Leikashibing, Varivarāva leikashi. Varivarāna ithumli kayākha lum kaji hi, hikathāwui mirinwui eina ithumna theida. Nali Varivarāna rabbit li kakharom thāda kharomsang kharomtāda khalei hi, nawui mirinli phap matānrang kahaina tangda matheimara. Ithumli chithāda Varivarāna kharomsang kharomtāda. Khiwui vang khala jilaga awui leikashi, awui lukhamashan chithei khavai. Francis Thompson na kapikahai awui poem chi leishilāk eina kapi. Iwui mirin i matheisāmana. Rabbit thāda i yamsang yamtāya kha Varivarāna ili phākhuihaowa. Ili phākakhui chi tukkhuilaga ili kachot kachāng mikhavai maningla, Varivarāwui kazingramwui lukhamashan chi chithei khavai ili Varivarāna phākhuihaowa da ana mirinli, awui mirin Varivarāli theida, Varivarāli kahaolāk eina awui mirin kupsang haoda. Khi sāsā, beggar sāsā, pozai. Varivarāwui mangāli ningkachai ni khap kachi. Aja okathuili, matakhak kahai akhava khikhala jilaga, Proho Khristana okathuili kharā hi raimikhavai kharāna. Ngachei ngasak khavai kharāna. Kala mikumowui mirin kharing kharā ngacheikhavai kharāna. aja okathuili ministry sāda khalei kachungkha ayur tarākha sāda lei. Mirin ngacheikhavai maningla sālu kha kazat makākhavai da sāda lei. Ina akha shida hāngkahai. Kasāngkha thuihaira, zingkum phārāngda thuihaira. Yaingangpokpi Imphal eina kakā atam tharan, Yaingangpokpiwui bazar chili box nao akha theiraida sāda lei. Condom haimi sā chi. Shichinlo, kazat makākaphai. Tangkhul lei. Varivarana katheira. Okathuili kazat masāthuakha mayāya kajiwui NGO tarākha lei. Ari kashaibingli ari khayao kapai maningmana. Aya chāda ishi khaungli, hupamli, hunakha hospital ngalei mi phamhaoda, ishi Tangwui khararnaobingna khararchan sālaga, ishi Tangwui hospital pa chili, hospital li vālaga, ari mayaomilo jihaira jida. Number 4 kashaibing, ari kashaibing, ari khayao katomna chi. Ngalāngda ari tankhavai, queue li nganinglaga ari yaolaga, shokluida naihailaga, phasāli kapsanglaga, ishi Tangli sāda khalei. Khi sākhavai da. Mikhamawui phasā kankhuikhavai ka. Morei sālu, kathālala kazat phai, phasā mathāli sāpai. Kaji hi aja okathuiwui slogan na. Morei sālu, kazat chi maleiakha sāpaira kaji. Okathuili khipāna Vareshi ngaleili free eina condom yaoda leira khala kaji da. Khuilu da kapihailaga box na haimi zatda khalei da. Khiwui NGO da. Okathuili non-governmental organization bingna sāda khalei hi khi vang da. Vareshi mirinli mirin mangacheikhavai maningla. Chikathāwui kazat makākhavaiwui okathuili ministry sāda zatda. Kachungkha ministry na zatda lei da. Vareshi mirinli hi mashunglākrala. Kaji hi ithum khalattana makhamachuk sākapai atam rākahai da. Varivarawui mangāli, aja ithum saikora ringda khalei hi. Marakhali ithum beggar kasāpai. Kapoi mirin chila ringkhavai sāsa. Kha Varivarana nali, ili sāngasakkhangai chiva, kazat kharāya mi sāngasakkai. Na pupoluilāk along kathuilu. Nali aja eina thuida na zatpaihaira. Nganingkakhavai Varivarana ithumli chili leikasā mirin chiwui eina kazat raimikahai da. Ithum saikora chivang lei. Peterna hāngda khalei china. Chithāda leikasā chieina, Peterna pāng eina sāchilaga athumli, amipā chili nganingngasaklaga kazat raimihaowa. Ngakathuilaga ana ngalong thāi kaji. Mazatkasāya mirin chi, zingkum 40 shaishuida pamkasā mirin, zatpai kahaina khi sākhala, mazatmana, ngalong thāi kaji. Seinaoli, chaonaoli, shimwui eina chiho kashok thāda, ngalong thāi ringphāna haoda, Varivarali masot chikatda khorumshimli, anili masot zanga kaji. Varivarali masotmida khorumshimli masot zanga. Kali vāhao, Varivarali shitkasang mibing, kazat raimikahai mibing, Varivarali shimli, khorumshimli masot mamikhangai mibing chi aja okathuili makhalei maningmana. Vareshi mirinli va church kakāhaowa Vareshi sāra de. Church li malaihailaga aja okathuina tamchitheida khalei. Meeting makālala, church makālala, shimli TV yanglaga lecture nganālaga, kazingram kāpaiya kajiwui tamchithei kazāda kachungkha leida lei de. Mashunglapai, mamashunglapai, i matheimana. Kapaili paiya kha, Varivarana kazat raimikahaiya mibing, kali vākhala chili awui shimli phārāya. Kajida, masotmikhavai, ningkashi mikhavai. Aja okathuina khi sāda leikhala jilaga, shimli namang pamlaga lecture nganālaga, kazingram kāra, khi mathāmara kaji tamchithei kazāda tarākha leida lei de. Okathuili akachang leida mi kachungkha shurda lei de. Varivarana ili sāmikahai, iwui church li, kala iwui yarui asangli, ina Varivarawui tekhamatei phongshok khavai, Varivarali masotmikhavai maphāla, ina kali phāra khala, kala kali apam leira khala kaji, ithum chi mamalaipaimana. Atam akhali na beggar sāsai. Jerusalem zingkum 40 pokazata mipā chi khipālongna jilaga ithumna mipā chi maningmana kaji, Peterna chi chithei ngasakngaina. Nala chithāda pokapam mi ngasāsai kaji chi, Peterna chi hāngsakngaina. Aja arui ngathor, iwui mirin, nawui mirin, chithāda pokapam mipā china, ramyon chi ina, kala nana, kha nali, Varivarana lumashanmida kathui ngasakkahai mipā chi kali vāra khala jilaga, ngalong thāya Varivarali masotmi, kala athum anili masotda Varivarawui shim zang chi. Khi sākhavai Varivarana ili kazat raimikhala? Khi sākhavai ramyon ili Varivarana hokhuikhala? Nali khi sākhavai Varivarana hokhuikhala? Varivarana maram maleila khipāli mahokhuimada. Varivarana maram leida awui naongarā sāngasakkhavai hokakhui chili, kasai kapikhavai maningmana, kasai kapamkhavai maningmana, kasai kathāda ot masāla pamkhavai maningmada. Varivarawui ningkachāng chi khikhala? Ili raimikahai honkam eina ina kathāda raimira kaji, Jishu Khristawui ming singda nali raimihaira kaji Peterna kahāng chi. Honkhameina, ara ithum church li khi sāhaora? Varivarali shitkasangabingna khi sāhaora? Ili huikhami Proho Khrista thāda, nalila Varivarana huimira kaji hi mi kashoka church, mi kashoka member chi masākhavai, ithumli Varivarana chi kapangkakhuina. Chi mazangakha, Vareshi kasā ringphā maleimana, kakhalat maleimana, meeting kakā hina masāmana, laa kasāna masāmana, pulpit li khamatui china masāmana, kha Varivarali yangkāda, ngalongkāda, Varivarali ningkashi khami, mi ngasākhavai, ithumna hokakhuina. Church li leikashi church ngasākhavai sāsa. Varivarawui shimli khorumkhangai mi ngasākhavai sāsa. Mipā china raimikhavai da, cho phānaida, arui zatheihaira, zatpaihaira da, anili ningshihaira kho da hāngda, shimli mahānungmada. Anili ngasoda Varivarawui shim chili zanga kaji. Anili ngasoda. Varivarana chi sāngasakngai chi. Raimikahai mipā chi shongfa nguida mazatpaimana. Kazatpaikahai mipā chi shongfa nguida mazatpaimana. Proho Khristawui chānjam leila raimikahai mi tharāwui chānjam chi mi chiko kali vāhaokhala raikhami chipā chi. Ithumli chi masāngasakngaimana. Varivarali yangkāda ithum mirin ringkhavai sāsa. Kala khorumshimwui khamathānawui chiwui pheili pokapam chi khipālongkhala, khipālongkhala. Kala mipā chi maningmala da mibingna khangahān thāda. Ithumwui azang aram, ithumwui azairei, ithumwui kasā khavai mibingna yanglaga, yo, khamong pheili, shaishilaga zingkum hangmati kapam mipā chi maningmala. Ana kathāda church li rāzanghao, Varivarana raimihao. Varivarana ili kaphā sāmihaira kaji testify sākhavai, Varivarana ithumli hokakhuina kaji mamalailāka. Kapo mang masāpaimana. Beggar sānā sāhaira Vareshi. Ithum saikora. Varivarana khi sāmirakhala kaji chi, ithumli phaninglaga ot sākhavai sāsa. Varivarana arui ngathor ithum saikorali somida, ithumla atam akhali pokazai mi sāsai. Varivarana raimihaira kaji hi mibinglila hāngchitheikhavai sāsa. Nawui mirin kharing kharak eina mibingna na kazat